Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Apa kabar tuan-tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada petang malam ini kita diketemukan menyambung kuliah kita pada sebelum ini. Cuma pada bulan lepas saja saya tidak dapat hadir. Dan minta maaf, suara saya masih lagi ada serak-serak basah. Alhamdulillah ini pun dah keluar. Sebelum ni tak keluar suaranya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, dalam kita melalui hari-hari siang malam, sekarang kita telah berada di bulan Jamadil Akhir. Maknanya kita akan melangkah ke bulan Rajab tidak lama lagi. Sedar tak sedar bahawa dari sebulan ke sebulan, tahun ke tahun, umur kita telah bertambah. Pada hakikatnya bahawa umur kita semakin berkurangan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, malam ini suka saya nak bawakan satu tajuk, iaitu hubungan silaturahim. Yang mudah-mudahan silaturahim antara kita bertambah mesra, erat dan seterusnya hinggalah ke jannah insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Artinya, wahai sekalian manusia, Allah Ta'ala menyeru kita dengan perkataan manusia. Kadang-kadang dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyeru kita, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Khusus untuk orang-orang yang beriman, orang yang telah beriman. Jadi diserunya lagi, wahai orang yang beriman. Tetapi pada ayat ini Allah Ta'ala menyeru, wahai sekalian manusia. Maknanya semua sekali manusia. Tak kira lah yang beriman atau tidak beriman. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu bermula dari diri yang satu, yakni Adam. Allah Ta'ala menyeru kita supaya bertakwa. Banyak ayat-ayat yang dihubung kaitkan dengan takwa. Peringatan Allah Ta'ala tentang takwa. Selain daripada ayat ini, ayat yang selalu dibacakan oleh Pak Imam ketika hari Jumaat, innallaha wa malaikatahu yusallu ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum.
taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah. Ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Dan dalam ayat yang lain, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan lihatlah diri kamu. Itu pada ayat surah Al-Hasr ayat yang ke-18. Yang ini Allah Ta'ala menyeru kita, wahai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Allah, kepada Tuhan kamu, yakni Allah yang telah menjadikan kamu bermula dari diri yang satu, yakni Adam. Kita disuruh bertakwa. Apa makna takwa? Saya dah uraikan selalu saya uraikan di sini. Takwa ulang-ulang selalu. Iaitu takutkan Allah. Bila takut kepada Allah, maka kita akan melakukan apa yang disuruh, apa yang meninggalkan apa yang dilarang. Itulah yang dikatakan takwa. Takwa kepada Allah. Bukan takwa tu cakap-cakap kedai kopi. Kalau takwa cakap-cakap kedai kopi, takwa itu kata orang-orang sembarangan bercakap, sedap mulut. Takwa itu takut bini tua katanya. Tapi sebenarnya takwa itu ialah takut kepada Allah, taat kepada Allah. Iaitu Allah Ta'ala menjadikan kamu bermula dari diri yang satu, yakni Adam. Itulah Adam. Nabi Adam adalah manusia yang mula-mula Allah Ta'ala jadikan. Nabi Adam. Itu permulaan manusia. Entah beribu tahun yang lalu. Dan yang menjadikan dari Adam itu zuriat keturunan. Menjadikan dari Adam itu pasangannya, yakni istrinya Hawa. Jadi Allah Ta'ala menjadikan Adam itu, manusia yang laki-laki itu bukan hanya seorang, bahkan ada pasangannya, yaitu istrinya yang bernama Hawa. Jadi ada laki-laki, ada perempuan. Jadi sebab itu kita ni laki-laki, kalau tidak ada perempuan, bingung. Wong lanang, orang dia wedok, orang dia wong omah, bingung. Jadi siapa sing tak ada wong omah, boleh wong omah. Ya wak cuki. Ayalah, dia kaya orang krungu. Baik. Sebab itu, sebab memang ada pasangannya. Hidup, pasangannya mati. Siang, pasangannya malam. Laki-laki pasangannya perempuan. Baik. Dan juga yang membiakkan dari keduanya zuriat keturunan laki-laki dan perempuan yang ramai. Dan Allah lah yang membiakkan daripada dua ni zuriat keturunan laki-laki dan perempuan yang ramai. Daripada 2 orang jadi 4, 2 jadi 6. 2 jadi 4. Betul, 2 jadi 6. Sebab Nabi Adam, Siti Hawa melahirkan kembar 2. Dan seterusnya pasangannya jadi ramai, zuriat keturunan yang ramai. Dan bertakwalah kepada Allah yang kamu selalu meminta dengan menyebut-nyebut namanya, serta peliharalah hubungan silaturrahim. Kita bertakwalah dengan Allah yang selalu kita menyebut-nyebut namanya. Ya Allah, ampunkanlah
diriku dan dan kepada kedua ibu bapaku. Dan kita meminta pertolongan kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, sihatkanlah tubuh badanku. Kita selalu menyebut-nyebut namanya. Selepas itu kita disuruh peliharalah hubungan silaturahim kaum kerabat, kerana sesungguhnya Allah sentiasa memerhati dan mengawasi kamu. Ayat ini selalu dibaca pada pasangan pengantin yang nak diijab kabulkan. Ayat yang pertama, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa Allah lupa pula. Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan dalam Islam. Itu yang pertama. Ayat yang pertama kalau pengantin nak diijab kabulkan. Dan ayat yang kedua inilah dia, yaitu peringatan supaya kita bertakwa kepada Allah, dan kita disuruh pelihara silaturahim, kerana silaturahim ini adalah satu hubungan yang sangat penting dalam hubungan kita antara manusia. Kita disuruh hablum minallah, iaitu hubungan baik kita dengan Allah, dan juga hablum minan nas, supaya kita ada hubungan baik dengan manusia. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala menggalakkan manusia berkahwin, sebagaimana dalam surah An-Nisa yang disebutkan lupa pula ayatnya. Nanti kalau dalam berjalan-jalan nanti ingat. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Tapi kita baca jangan setakat itu. Kalau kita baca setakat itu, nanti dia punya tafsirannya maksudnya lain. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Teruskan, fa in hittum alla ta'dilu fawahidah. Berkahwinlah kamu dengan perempuan-perempuan yang kamu suka, 2, 3, dan 4. Allah Ta'ala menyuruh kita berkahwin tu terus kepada 2, 3, 4. Tapi jangan berhenti setakat itu, kena sambung. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Sekiranya kamu takut berlaku adil, maka 1 pun cukup. Jangan suka-suka. Kita disuruh kahwin 2, kahwin 3, kahwin 4. Tapi peringatan lagi di akhir ayat tersebut, sekiranya kamu takut berlaku adil, 1 cukup. Ojo mandi-mandi arek loro, arek telu, arek papat. Jadi itu peringatan Allah kepada umatnya. Dari hubungan perkahwinan itulah kita disuruh pelihara silaturahim kaum kerabat kita. Daripada tak bersaudara, kita jadi bersaudara, kerana hubungan perkahwinan. Daripada tak kenal jadi kenal, daripada bukan bersaudara jadi bersaudara. Sama ada persaudaraan itu melalui persaudaraan persenyawaan ataupun persaudaraan secara hubungan perkahwinan. Kita disuruh menyambung silaturahim. Rasulullah SAW pun ada bersabda. Rasulullah SAW bersabda,
la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Peringatan Rasulullah SAW, apa dia? Tidak masuk surga. Tidak masuk surga orang-orang yang memutuskan silaturrahim ataupun tali persaudaraan. Jadi kita ni semua adalah saudara, bersaudara. Sama ada kita ada hubungan saudara dalam daging, kaum kerabat, ataupun kita saudara Islam. Sebab kalau kita perhatikan ketika mayat dalam kubur talkinkan, salah satu daripada ayatnya ialah pertanyaan tersebut, selain daripada marabuka wa imamuka wa ihwanuka, siapa saudara kamu? Siapa saudara kamu? Jadi saudara kita tak boleh cakap abang kita, kakak kita, adik-beradik kita, bapa kita, atuk kita. Tetapi saudara kita ialah muslimin wal muslimat, iaitu sekalian kaum muslimin. Sekalian kaum muslimin. Semua orang Islam itu adalah saudara kita. Walaupun berbeza bangsa, berbeza warna kulit, tetapi itu adalah saudara kita. Disebutkan, ditanyakan dalam kubur. Jadi ikhwanul muslimin wal muslimat, iaitu setiap orang Islam, laki-laki dan perempuan, semua sekali, asal orang Islam itu adalah saudara kita. Sehingga peringatan Rasulullah SAW kepada Siti Fatimah, kepada Siti Aisyah, minta maaf, kepada Siti Aisyah, jangan kamu tidur sebelum kamu membaca Al-Quran 30 juzuk. Jangan kamu tidur sebelum kamu mendapat syafaat daripada para rasul besok di akhirat. Jangan kamu tidur sebelum kamu mendapat redha daripada sekalian kaum muslimin dan muslimat. Tengok. Jadi macam mana kita nak dapatkan tu? Yang tiga, yang pertama, yang kedua tu selalu saya uraikan, saya selalu terangkan peringatan untuk kita. Dan yang ketiga, jangan kamu tidur sebelum kamu mendapat redha daripada kaum muslimin dan muslimat, iaitu kita kena mendoakan saudara-saudara kita. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat, mukminin dan mukminat. Maknanya kita mintakan ampun saudara-saudara kita. Tuan-tuan ampunkan saya, minta ampunkan saya. Saya minta ampunkan tuan-tuan. Itu ada hubungan kita antara manusia. Sebab itulah kalau kita bukan kita menggalakkan untuk kita bersalah dengan Tuhan. Kalau kita ada salah dengan Tuhan, kalau kita bermunajat, kita memohon ampun, kita betul-betul taubat dengan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ampunkan, terhapus kita punya dosa. Macam kita keluar daripada perut ibu. Bersih. Tetapi kalau kita ada salah dengan orang lain, kalau kita ada salah sesama manusia, selagi kita tak minta maaf dengan orang tersebut, maka selagi itulah kita masih menanggung kesalahan tersebut. Sebab itu Rasulullah SAW ada menyebutkan, menceritakan, bertanyakan kepada sahabat, adakah kamu tahu siapa dia orang yang muflis di akhirat besok? Muflis di akhirat.
Kata sahabat, orang yang muflis, orang yang tak ada harta, orang yang tak ada kekayaan. Itu pandangan sahabat. Kata Rasulullah SAW, orang yang muflis itu ialah orang yang dia banyak bawa mengerjakan solat, banyak mengeluarkan zakat, banyak beribadat, tetapi dia masih lagi menyakiti saudaranya. Dia masih lagi menyakiti saudaranya. Itulah orang yang muflis. Sebab apa tuan-tuan? Sebab segala ibadat kita, pahala daripada kita melakukan ibadat tersebut akan diambil, diberikan kepada orang yang kita sakiti. Kemudian dosa yang dilakukan oleh orang yang kita sakiti, dia akan kembalikan kepada kita. Itulah dia orang yang muflis di akhirat. Jadi mudah-mudahan kita menjadi peringatan, untuk peringatan kepada kita, supaya kita dapat mengelakkan daripada perkara tersebut. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, itu tadi, itu untuk permulaan untuk cerita silaturahim. Sebab itu kalau kita disuruh melakukan silaturahim, peringatan ada 10 keutamaan menghubungkan ukhuwah ataupun silaturahim ataupun persaudaraan. Ada 10 keutamaan. Sesiapa yang menjalin dan menghidupkan ukhuwah, maka dia akan memperoleh 10 keutamaan. Siapa-siapa yang menghubungkan, menghidupkan ukhuwah antara kita, antara manusia, maka dia dapat 10 keutamaan. Yang pertama, Imam Syafi'i memberi wasiat, sesiapa yang menjalin dan menghidupkan ukhuwah, maka dia akan memperoleh 10 keutamaan. Ini kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Yang pertama, mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat redha daripada Allah Subhanahu wa taala dengan sebab kita menjalinkan, menghidupkan hubungan ukhuwah kepada kaum kerabat kita, kepada sekalian orang Islam, bukan saja ke kaum kerabat, bahkan orang Islam. Sebab itulah nanti ingat-ingat sebelum tidur, jangan lupa kita baca Allahumma ighfirlil muslimin wal muslimat. Allahumma ighfirlil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat. Penting itu. Supaya apa? Supaya kita maafkan semua orang. Kita maafkan orang, orang akan maafkan kita. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Allah SWT suka kepada orang yang menghubungkan ukhuwah atau silaturahim. Begitu juga dengan penduduk di langit. Penduduk di langit pun suka dengan manusia yang suka menghubungkan silaturahim. Menghubungkan silaturahim. Dalam kisah alam kubur, dalam kisah alam kubur, selain daripada peringatannya, jangan kamu aku adalah tempat yang paling gelap, tidak ada tempat yang lebih gelap, maka terangilah aku dengan bacaan Al-Quran, kata kubur. Lepas itu, aku adalah tempat yang paling sunyi,
Aku adalah tempat yang paling sunyi, tidak ada tempat yang lebih sunyi melainkan aku, maka ramaikanlah aku dengan solat tahajud. Satu lagi, aku adalah tempat yang paling sempit, sesempit-sempit tempat, sehingga kan kalau aku cantumkan lubang aku ini akan berselisih tulang rusuk manusia. Jadi tempat tu peringatan kubur tu kepada kita, aku adalah tempat yang paling sempit. Tidak ada tempat yang lebih sempit melainkan aku, sebab muat badan aja. Maka luaskanlah alam kubur itu dengan silaturahim. Luaskanlah dengan silaturahim. Kita disuruh berbaik-baik. Disuruh berbaik-baik. Banyak peringatan tersebut. Rasulullah SAW mengingatkan tidak masuk surga siapa-siapa yang memutuskan silaturahim. Dari itu kita jangan ada hubungan, memutuskan hubungan antara kita. Lebih-lebih lagi kita duduk dalam kumpulan masyarakat. Hari-hari kita jumpa muka tu, takkanlah kita nak berselisih faham. Kalau ada pendapat berbeza, biasa. Dia pendapatnya gini, tapi dalam menghuraikan pendapat, saudara kita tetap saudara. Lebih-lebih lagi kalau dalam arena politik lah, politik. Mungkin pendapat dia lain, tapi masjidnya tetap sama. Jangan hanya bendera je berbeza, kita dah tak datang rumah dia, kita tak tegur dia sama satu. Itu semua merugikan kita. Politik habis di luar. Dalam keluarga kita tetap bersaudara. Dalam masyarakat kita tetap bersaudara. Baik. Yang kedua, menggembirakan para malaikat. Malaikat gembira kalau kita menghubungkan ukhuwah silaturahim. Malaikat gembira, suka tengok kita. Sentiasa dicatat dalam kebaikan. Kita sentiasa dicatat dalam kebaikan. Suka. Bukan saja kita manusia ni suka, tak, bahkan malaikat suka tengok keharmonian dalam sesebuah masyarakat, dalam sesebuah keluarga. Keluarga yang harmoni, sakinah, mawardah, warahmah. Dikandaki begitu. Sebab itu dalam hadis Rasulullah SAW yang artinya, ini pun dalam apa? Dalam buku pernikahan, ketika pengantin nak diijab kabulkan pun ada dia punya hadis tu dibaca. Dia punya bahasa Arabnya saya kurang ingat, tapi artinya begini, lebih kurangnya. Allah menggalakkan perkahwinan, dan Allah tidak suka orang yang berkahwin itu bercerai-berai, dan berkahwin itu hanya untuk berseronok-seronok. Jadi perkahwinan itu kerana nak menghidupkan kekeluargaan. Allah tidak suka kalau dia berkahwin hanya untuk berseronok-seronok. Gitu lebih kurangnya. Baik. Yang ketiga, menambahkan pahala amal. Sesiapa yang meninggal kelak. Menambahkan pahala amal. Bukan saja amal itu pada tikar sembahyang. Bukan amal itu hanya duduk di sajadah saja. Datang ke masjid,
buat ibadah. Bukan itu saja, bahkan menghubungkan silaturahim itu juga menambahkan amal kita. Menambahkan amal. Selepas meninggal kelak. Nah, yang keempat, menambah dan menimbulkan rasa kasih sayang dalam pergaulan seharian. Karena kita hubungan silaturahim, hubungan yang baik akan menambahkan kasih sayang, kemesraan antara kita. Jiran tetangga, sahabat handai, dan kaum kerabat, lebih-lebih kaum kerabat lah, kaum kerabat daripada keturunan keluarga darah daging kita. Tetapi bukan kepada itu saja, bahkan kepada masyarakat sekelilingnya. Baik, yang kelima, menimbulkan keberkatan pada rezeki. Menambah dan menimbulkan keberkatan pada rezeki. Rupanya kasih sayang, hubungan ukhuwah, silaturahim ini juga akan menimbulkan keberkatan dalam rezeki yang kita cari. Rezeki yang Allah Ta'ala beri kepada kita ada keberkatan. Ada keberkatannya. Jadi kita ingatlah, sentiasa kita disuruh menjalinkan ukhuwah silaturahim. Baik. Yang keenam, Allah SWT dapat melanjutkan usianya. Allah Ta'ala melanjutkan usia. Yang dimaksudkan melanjutkan usia ini bukan ialah usia manusia ni setakat ini siapa yang paling tua dalam Malaysia ni. Yang kita tahu cuma seorang ni. Itu pun belum ada 100 tahun. Baru 96 ke 97 tahun. Seorang aja baru. Yang lain-lain biasalah 70 lebih, 80. Itu pun sebab memang dah ada pun hadis Rasulullah SAW. Rasulullah SAW ada menyebutkan usia umatku antara 60 hingga 70. Usia umatku antara 60 hingga 70. Nek kok sopo-sopo sing wis melepasi 60 maring 70 apa maneh lepas 70, sangat bersyukurlah. Sebab kui memang wis dibagi subsidi banyak. Usia Nabi Muhammad 63 tahun. Nek kok kita lebih daripada 63 tahun, sangat nikmat Allah Ta'ala bagi kepada kita. Bersyukur. Kita kena sentiasa bersyukur. Kerana kita telah dilebihkan kita punya usia. Dibagi subsidi banyak, apatah lagi yang lebih daripada 70 tahun. Meneh kok rawis teko 80 tahun. Apa meneh? Garek konco karo masjid wela. Konco masjid. Nek kok kadang-kadang eneng nak wis 40 tahun ora konco karo masjid, 50 tahun ora konco karo masjid, 60 tahun pun urung, 70 tahun urung, kapan meneh? Kapan meneh? Jadi 70 tahun kita dah tak ada lagi fikiran apa-apa lagi, melainkan kita fikirannya kerana untuk menambahkan ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala melanjutkan usia ini. Maksudnya melanjutkan usia bukan usia yang panjang, tetapi
ganjaran pahala itu sentiasa mengalir di akhirat. Itu yang dimaksudkan lanjutkan usia oleh Allah SWT. Ya, tak terhenti. Walaupun kita dah tak beramal, tapi oleh kerana amal kita sebelum kita meninggal, hubungan baik kita dengan manusia sama manusia, jadi kebaikan yang kita tunjukkan kepada sahabat-sahabat yang melakukan kebaikan yang kita sampaikan, ianya akan membuahkan pahala berterusan kepada kita di akhirat. InsyaAllah. Mungkin peringatan kita kepada sahabat-sahabat, jadi itu menjadi amal kita, dapat pahala ganjaran kita. Yang ketujuh, menjadikan iblis dan syaitan bertambah gelisah dan sakit hati. Ini memang kerja iblis. Kerja iblis memang gitu. Kita ni disuruh kalau dapat, kita ni sentiasa bergaduh dengan jiran, bergaduh dengan keluarga, bergaduh adik-beradik. Ini kerja iblis. Sebab iblis itu memang dia dah berjanji dengan Allah Ta'ala. Ketika Allah Ta'ala nak halau iblis daripada syurga, iblis dia minta permohonan yang diluluskan oleh Allah Ta'ala. Apa permohonan dia? Minta jangan dimatikan selagi belum kiamat. Maknanya iblis itu akan hidup sampai hari kiamat baru mati. Dan perjanjiannya dia dengan Allah Ta'ala, dia nak menggoda anak cucu Adam sampai tino kiamat. Gitu. Sebab itu iblis dia suka. Dia suka kalau kita ni bergaduh-gaduh. Kalau kita tak bergaduh, dia gelisah, sedih dan sakit hati. Sentiasa sakit hati. Ini kerja iblis. Sebab itu kalau kita hubungan baik, silaturahim kita baik, iblis sangat sakit hati dan sangat benci. Baik. Yang ke-8, disegani dan dihormati masyarakat. Kalau kita hubungan kita sentiasa baik, kita buat baik dengan sama manusia, orang akan hormat kita. Orang hormat kita, sentiasa kita adalah orang yang antara yang disegani oleh masyarakat. Sebab apa? Sebab kita ni orang yang lebih kurang tak suka melenting, sentiasa hubungannya baik, tak pernah marah, sentiasa kata orang zaman sekarang cool aja, cool aja, tak suka melenting. Baik. Yang ke-9, menggembirakan jenazah berada di dalam kubur. Hubungan silaturahim ini menggembirakan jenazah yang berada dalam kubur. Sentiasa gembira dia dengan sebab hubungan silaturahim tadi, ukhuwah kita antara manusia. Yang saya sebutkan tadi, kita ada kaitan dengan alam kubur. Yang mana alam kubur menasihati kita, aku adalah tempat yang paling sempit, tidak ada tempat yang lebih sempit melainkan aku, maka lapangkanlah aku, luaskanlah aku dengan silaturahim. Ingat, silaturahim ini adalah sangat penting dalam kehidupan kita. Kerana bukan kita hanya nak berbuat baik dengan Allah Ta'ala saja, tidak menghiraukan orang sekeliling, masyarakat, kaum kerabat. Bahkan kita kena ada hubungan baik dengan sesama manusia. Hablum minallah, hablum minan nas. Baik. Yang terakhir, yang ke-10, saya ingat cukup. Yang ke-10, mencetuskan kegembiraan kepada
kedua-dua belah pihak. Maknanya kalau kita ada hubungan baik sesama manusia, hubungan silaturahmi yang baik, akan mencetuskan kegembiraan pihak keluarga A, pihak keluarga B, pihak saya, pihak tuan-tuan, pihak tuan-tuan dan pihak saya. Kita sama-sama gembira, tidak ada masalah apa-apa. Ya, sentiasa rasa kasih sayang, gembira. Seolah-olah kalau kita tak jumpa dalam 1-2 hari, kita akan tertanya, mana dia ni? Mana dia ni? Sihat ke tak sihat? Jadi begitulah hubungan mesra kita antara manusia. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, cukup cukup. Jadi setakat ini saja dulu untuk malam ini yang kita bincangkan, iaitu satu tajuk silaturahim, di mana kita sentiasa disuruh melakukan hubungan baik sesama manusia. Bukan saja hubungan itu kepada Allah, tetapi hablum minallah, hablum minan nas. Hubungan baik dengan Allah, hubungan baik dengan manusia. Jadi setakat ini saja dulu untuk tazkirah kita pada malam ini. Kerana suara saya pun masih kurang selesa, jadi saya mohon maaf kalau ada salah silap terkasar bahasa saya. Jadi kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.